Okay, זאגט די הייליגע מחבר, אונז האלטן דא סימן רי"ט, סעיף א', דאס איז ברכת הגומל, און פארשטייט זיך דא זאכן וואס למעשה יעדער איינער ווייסט, און די זאכן וואס מען דינגט זיך די גדולי הדור אויף היינטיגע זאכן, let's say flying with די airplane, אדער אזעלכע זאכן וואס די דין מיט דעם איז. לאמיר אביסל פרובירן צו לערנען, פארשטיין שיטה, די אלע שיטות וואס איז דא. זאגט די הייליגע מחבר סימן רי"ט, ברכת הודאת היחיד דבו ט' סעיפים. ארבעה צריכים להודות, פיר דארפן דאנקען דעם אייבערשטן, יורדי הים, איינער וואס גייט אריין אין ים מיט א שיף, וכשעלו ממנו, והולכי המדבריות, איינער גייט אין א מדבר, כשהגיע לישוב, ווען ער קומט אן צו זיין ישוב, ומי שהיה חולה ונתרפא, און איז געווארן אויסגעהיילט. חבוש בבית האסורים ויצא, ער איז געווען אין jail און איז ארויס. וסימנך, דער משמיע גייט מסביר זיין יעדע זאך פאר זיך וויאזוי ס'דארף זיין. וסימנך וכל החיים יודוך סלה, חיים איז ראשי תיבות חבוש, יסורים, ים, מדבר. זאגט די משנה ברורה, כשעלו ממנו, שטייט א מענטש איז אריין אין די ים איז ארויסגעקומען, ודווקא שעלו ממנו לגמרי דווקא אויב ער איז אינגאנצן ארויס, ואין בכלל זה מה שעומדים עם הספינה כשבא לנמל ואנשים שבו ירדו ליבשה ליום או ליומיים או עד שתגיע זמן הספינה לילך הלאה. דאס הייסט, וואס אויב א מענטש פארט קיין איך ווייס נישט וואו, א קרוז, און ער מאכט א few stops on the way, אדער אפילו מען גייט אראפ און מען גייט ממש אויף א אויף א אינזל, אפילו אזוי מאכט מען נישט די ברכה ווען מען קומט אן אויף די אינזל, מען דארף מאכן די ברכה ווען מען קומט אן צוריק צוריק אין א נארמאלע ישוב. ער זאגט דא אז אפילו מען קומט א יום אדער יומיים ביז מען קומט אן צו א נארמאלע פלאץ. ניין, מען פארט ארויס ווען מען פארט פון דא קיין ארץ ישראל קען מען פארן גורל, מען קומט צוריק קען מען פארן גורל, אז דו פארסט מאכסטו אפאר stops, אונגערן, פוילן, דערנאך קיין ארץ ישראל. כ'מיין אז ס'מיינט, פרעגסט דעם מענטש ווי פארסטו, ער בעצם וועט דיך זאגן כ'מאך א stop, ער וויל מאכן די stop. ניין, ס'איז אן itinerary. אהה, נו דעמאלטס מאכט מען נישט, דעמאלטס מאכט מען נישט. ווייל ער מאכט א stop ווייל דאס איז cheaper ticket or whatever, דעמאלט. ווייל ער וויל גיין קיין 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 קברי צדיקים. I think so, איך הער וואס דו פרעגסט. סאו מען פארט פון דארט מען נעמט א flight מען פליט קיין קיין רוסלאנד און די יענע זאכן דארט. כ'מיין אפשר דארט איז אנדערש ווייל ער רעדט דא פון די ווארט איז אז יום יומיים וואס ער שטעלט זיך אפ איז פשוט ער דארף זיך אפשטעלן די ספינה מוז זיך אפשטעלן ער מוז זיך אפשטעלן דעטס די אזוי מוז מען זיך אפשטעלן. דאס איז א stop מען מאכט א stop. Right, but אויב ער פארט ווייל ער וויל אנקומען צו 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 פשט קערעסטירע פשט that's א stop דאס איז א ער וויל דארט אנקומען דווקא. כ'מיין אז וואס וויאזוי וויאזוי. כ'ווייס נישט. ס'איז א יעדעס מאל וואס מ'פארט מאכט מען צו א ניין. כ'פרוביר נאכצוקוקן, כ'וואלט געמיינט אז יא. ווייל עס איז א stop וואס ער וויל מאכן. ס'איז א עכטע stop. ער גראדע וויל מאכן מער ווי איין, ער וויל פארן. יא, אז איינער פארט צוויי פלעצער, ער פארט אהיים און קומט צוריק, ער פארט אהיים נאך א פלאץ. ובזה אין מברכין דאכתי לא ניצל מן הסכנה לגמרי, והוא הדין בהולכי מדבריות, אז ער איז אויך, אז אינמיטן איז ער אריין דרך נכנסים אויפן דרך איזה עיר, ער איז געווען אין א שטאט אינדערמיט, אבער די שטאט איז סך הכל אויפן וועג, ער האלט אינמיטן פארן, ער פארט און ער stop ט און ער פארט און ער stop ט, אפילו אזוי, אפילו אינמיטן שטעלט ער זיך אפ אין א שטאט, גם כן אין מברכין ווייל ער איז נאך ווייטער אויף זיין וועג און איז זיך נאכנישט אפגעשטעלט. די. יא, ונתרפא, וואס איז געשטאנען ונתרפא? א מענטש איז געווען, א מענטש איז געווען קראנק און איז געווארן אויסגעהיילט, אויף דעם זאגט די משנה ברורה, ס'איז א אליה רבה, והולך כבר על בוריו, ער גייט שוין געזונטערהייט, ער גייט שוין אויף זיין פיס. איז דא, דא איז דא אסאך אחרונים וואס האבן זיך א שטיקל מחלוקת גדולי אחרונים וואס די גדר פון דעם איז. ס'איז אביסל א שווערע שאלה בעצם. א מענטש לאמיר זאגן ער האט געהאט he was in a crash, עס איז געבליבן עפעס א שטיקל פעלער, ס'איז געבליבן א mark, ס'איז געבליבן אז ער קען נאך גיין און האט נאך נישט אזוי סאך כח, ס'איז דא אסאך וואס דאס פרעגן, יעדער וועט דיך זאגן אביסל אנדערש, דא וועט דיך זאגן ווילאנג קענסט שוין גיין אויף דיין פיס איז דיר גוט, ס'איז דא אנדערע גדולי אחרונים וואס האבן גע'פסק'נט אז דווקא דארף זיין ממש אזוי ווי פריער פארדעם, ביז הונדרעט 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 פערסענט. הא? קיינמאל נישט מיינסטו? ווייס איך נישט. די אמת איז איך ווייס נישט. איך זאג דיך אבער איך האב בעצם די קשיא האב איך געקוקט ווען איך האב עס געלערנט. און די אמת איז איך ווייס נישט, איך זאג קלארע אמת, I don't know. איך האב געפרעגט איינעם, יענער האט געוואלט זאגן אז מ'דארף צוקומען צו בעריאוו. אבער איך מיין אז בעצם דער מענטש איז א סכנה, right? מענטש איז געווען let's say אין א סכנה, געווען כמעט אויף יענע וועלט. ער איז צוריק געקומען, let's say ער האט, מ'האט אים געדארפט אראפנעמען א פיס, אבער ער גייט נאך ווייטער. ער איז ארויס פון זיין סכנה, פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה אויף די סכנה חלק? אזוי וואלט איך געוואלט טענה'ן, אבער איך איך האב עס נישט געטראפן ווער זאל זאגן, מ'דארף איך אפילו נאכקוקן פתחי תשובות און די גדולי האחרונים. maybe we have to finish this whole thing, און אז נישט וועל איך מערטשעם פרעגן איינער א פוסק. יא, אזוי ווי דו זאגסט, נישט דארפן וויסן. כ'האב זאג די אמת, כ'האב שוין גערופן א רב, און כ'האב אויפגעהאנגען דערמיט, ווייל כ'האב מיך געשעמט אביסל, ווייל כ'וועל אים פרעגן, he is gonna start asking me details, you know, sometimes like, וואס איז געשען? און איך וועל פאנגען צו קעקצען, אזוי ווי כ'ווייס, כ'מיין, יו making a phony call over here, מיך דא. שוין, ונתרפא, והולך כבר הבריא. ער האט נישט אויפגעהויבן, כ'האב אויף פאר it was still ringing. שוין. ס'דא עפעס א אינטערעסאנטע מעשה אז א בחור האט געוואלט אמאל שפילן jokes מיט ר' משה פיינשטיין, האט אים גערופן 11 אזייגער ביינאכט, האט אים געפרעגט א קשיא אין די גמרא, ער האט גלייך געכאפט דער בחור ווייסט נישט וואס טוט זיך מיט זיך, ער מאכט jokes, האט אים געפרעגט ווי ער לערנט, בקיצור, וואס לערנסטו? שוין, ער האט אים ער האט אים אויסגעלערנט די גאנצע, ער איז שוין געהאט געשלאפן גראדע, מען האט אים אויפגעוועקט, דער בחור, ער האט ערשט געזאגט ברכת התורה, ס'איז שוין געווען שפעט, ער איז שוין געשלאפן. ער איז אויפגעשטאנען, ער האט געזאגט ווארט איין מינוט, ער זאגט ברכת התורה, און נאכדעם האט ער געלערנט מיט אים א שטיק צייט אויפן phone, ער האט אים אויסגעלערנט א עמוד גמרא ביז ער האט גוט פארשטאנען די עמוד, נאך ער האט פארשטאנען האט ער אים געפרעגט צו ער קען די תוספות, ער האט געזאגט איך קען נישט, האט אים מסביר געווען גוט די תוספות, נאך געענדיגט די תוספות האט ער אים געזאגט א גוטע קשיא אויף די תוספות. נאך די בחור האט עס פארשטאנען זאגט ער יעצט ווען דו גייסט צוריק אין ישיבה וועסטו עס איבערזאגן פאר דיין פאר דיין מגיד שיעור און פרעגן די קשיא. שוין די בחור דערציילט אז ער האט געפרעגט זיין מגיד שיעור די קשיא, האט ער גענומען א וואך פאר זיין מגיד שיעור צו ענטפערן די תירוץ, און he felt like a million dollars. so בעצם ס'איז א נישט נארמאלע חשוב'ע מעשה בעצם פון א מענטש, א מענטש וועקסט דיך אויף, ווייסט דו מאכסט לצנות פון אים, אבער דו טראכסט, כ'הער, פארוואס וויל אבער א בחור מאכן לצנות? ווייל ער איז צובראכן אין ישיבה און האט נישט קיין attention וכו' וכו'. he took his time אויסצולערנען א בחור וואס האט יעצט געמאכט לצנות פון אים, די גאנצע דף מיט א קשיא, פארשטייסט? ס'איז א גדלות פון א איד. שוין. מי שהיה, מי שהיה חבוש, איינער געווען חבוש בבית האסורים דעת המגן אברהם, דמיירי בחבוש על עסקי הנפשות דווקא. ווען מען רעדט דא פון חבוש מיינט אז די מענטשן וואס שפארן אים איין אין תפיסה זענען מענטשן וואס קענען נעמען זיין לעבן פון אים, שטרענגע חברה, והרבה חולקין עליו, אסאך דינגען זיך אויף דעם מגן אברהם, ועיין ביאור הלכה, מה שבעני מזה, אז ער ברענגט מחלוקת אהין און צוריק. כזה אחרונים. ס'הייסט ס'איז דא אפאר שאלות וואס קען זיין דא, ס'איז דא א שאלה אויכעט וואס איז אויב מ'נעמט א מענטש let's say today they take people, כ'מיין דאס אנפאנג איז ער איז ער דן אויף דעם, שפעט סוף די די ביאור הלכה איז ער דן וואס אויב מ'נעמט איינער פאר צוויי טעג, they some point they take someone הפגנה, אויב איז פונקט געווען אין די wrong place אדער כ'ווייס וואס, נעמט זיך אריין דארט עפעס א קליינע זאך דארט, צו דאס משנה ברורה פסק'נט מיין איך אז מ'זאל נישט בראכן א ברכה אויף אזא זאך, א קליינע זאך מאכט מען נישט א ברכה, ס'איז דא א שאלה וואס די אחרונים זענען פארנומען if you take if someone goes gets into jail but they take him out on bail וואס די דין איז. אבער ס'איז ווייטער, היינטיגע בית אסירים most times פאר די אשכנזים ווייל ס'איז דא א דין צום סוף מ'זעט ס'איז דא א נפקא מינה פון ספרדישע מיט אשכנזישע וואס דאס איז די לעצטע סעיף, הא? יא ניין אז לגבי דין א דין ביי ספרדי מאכן זיי שנעלער די ברכה. so אבער. דאס איז קשיא וואס ר' אהרן פרעגט, ער פרעגט א קשיא, דאס הייסט לאמיר זאגן איינער someone איז אין א crash און זיין פיס איז קאליע געווארן, מען דארף אראפנעמען זיין פיס, finished, אבער נאכדעם גייט ער ארויס געזונט און שטארק, דאס הייסט זיין גאנצע גוף ווערט געזונט און שטארק אבער ער בלייבט מיט א מום לעולם ועד. מאכט מען א ברכה? ס'איז דא משמע דא פון גדולי האחרונים פון רבי יאשע פון קאמא אז מ'וואלט נישט געמאכט ווייל ער איז נישט ארויס הונדערט פראצענט. אבער יעצט קענסטו זאגן ניין זיין גאנצע גוף איז הונדערט פראצענט דאס איז ער איז געווארן געראטעוועט, ער איז געווארן געראטעוועט פון א סכנת נפשות יא, cars האט אים געהאקט און ער איז געפלויגן איך ווייס יא what's called on his head, ער איז כמעט געווען אויף יענע וועלט. אז וואס? ער געווען יא. מסכים. יא. מי שהיו יא. איך וויל מ'זאל נאכזאגן די מעשה, כ'האב געזאגט נעכטן, ס'איז געווען איינער וואס מ'האט פריער נעכטן האבן גערעדט דא מיט די משנה ברורה וועגן וועגן איינער ס'איז כמעט געשען עפעס. ס'איז דא עפעס א איד לעפקאוויטש אין בארא פארק וואס האט געהאט עפעס א שטיקל מחלוקת וועגן עפעס א גט, און זיין איינער איז געקומען, ער איז ארויסגעקומען פון פון טארטיקאווער בית מדרש, איז ארויסגעקומען איינער פון זיין קאר און shot אים אין his head, און זיין קאפל איז אראפגעפאלן, די bullet went on his קאפל. שוין, דא זאגט רבי שמואל אז מען זאל, דאס איז געווען די מעשה פון נעכטן, okay, לאמיר שנעל שנעל ענדיגן דא. שוין, כל זה אחרונים, די משנה איז חייב ארבעתן, אינו מברך כי אם ברכה אחת לכולם, אז מען, אויב איינער איז מחייב מיט די אלע מער ווי איין ברכה, ער איז געפארן אויף א airplane אויף א וואסער און ער איז געווען כמעט אין א כ'ווייס וואס, אלע די זאכן, יא, ער איז געווען בית אסירים, חולה, קיצור, אסאך זאכן, איז די דין איז ער מאכט איין ברכה פאר אלע, עוד כתבו, די קטן אינו מברך אינו מחויב להודות, ואפילו מצד מצות חינוך מאכט ער אויך נישט, פארוואס נישט? אזוי ווי גייט שפעטער שטיין, ווייל די גייט זעהן שפעטער, ווייל ער קען נישט זאגן הגומל לחייבים טובות שגמלני כל טוב. וואס הייסט הגומל לחייבים טובות? הגומל לחייבים טובות איז פשט פון דעם איז, אזוי מ'גייט שפעטער זעהן דאס איז נעקסטע סעיף, דאס איז הגומל לחייבים טובות, לחייבים מיינט אז איך מער ווייניגער די מענטש זאגט איך בין א מחיוב'דיגע מענטש, מחיוב מיט עונשין און ס'קומט זיך מיך גוטע פעטש אפשר, ווייל כ'בין נישט די גרעסטע צדיק אויפן וועלט, און אפילו אזוי די רבונו של עולם האט רחמנות אויף מיר און געבט גוטע זאכן אפילו פאר אזא איינער, אבער וויבאלד ער איז נישט קיין בר עונשין די קטן ממילא איז ער נישט מחיוב. די ווייטער זאגט די הייליגע וגם נשים מנהג העולם שאין מברכין ברכה זו, די מנהג העולם פון נשים איז אז מען מאכט נישט די ברכה, וכזה אחרונים הטעם, משום די סדר ברכה זו היא בפני עשרה, מען דארף עס מאכן פאר צען מענטשן, וכדלקמן, ולאו אורח ארעא לאשה, ס'איז נישט קיין אורח ארעא, ס'איז נישט קיין שיינע זאך אז א פרוי זאל זאגן די ברכה פאר צען מענטשן, ויש שכותבים מכל מקום נכון היא שתברך בפני עשרה, על כל פנים בפני נשים ואיש אחד, אז יא מען זאל טון פאר כמה פרויען, עס זאל זיין דארט איין מאן. און אין ירושלים ברענגט ר' שלמה זלמן ברענגט אז די מנהג אין ירושלים איז אז מען מאכט יא ברכות, אז ווען די משפחה קומט זיך צוזאם, ס'איז דא גענוג צען מענטשן אין די צימער, שטעלט זיך אויף די פרוי און מאכט יא א ברכה אפילו פרויען אויף די גאנצע וועלט מאכן נישט, אין ירושלים איז די מנהג מאכט יא. מיין ווייב איז געווען אין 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 די די קימפעטארן אין ירושלים, און דארט איז געווען נאכן נאכן ליינען, אלע פרויען שטעלן זיך, אלע פרויען קומען אן דארט אין ווייבער שול, מען געבט דארט די סידור, און איינס ביי איינס אלע יולדות'ן מאכן די ברכה, וואס very interesting. so איז very אינטערעסאנט אז טאקע אין ירושלים איז אזוי די מנהג, אין אנדערע פלעצער נישט. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ב'. מה מברך? מען זאגט ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם הגומל לחייבים טובות שגמלני כל טוב. והשומעים אומרים מי שגמל לך כל טוב, הוא יגמל לך כל טוב סלה. ב', הגומל לחייבים טובות, פירוש, אפילו לאותם שהם חייבים, אפילו די וואס זענען מחיוב, עם כל זה גומל להם טובות, אפילו איינער איז א מחיוב, ס'הייסט אין אנדערע ווערטער ער איז חייב, ס'קומט זיך אים פעטש און ער איז נישט גוט אפשר, אבער אפילו אזוי, רבונו של עולם איז א גוטער, ער טוט גוטס אפילו פאר אזא איינער. וגם אני, אף על פי שאיני הגון, עם כל זה גמלני כל טוב, רבונו של עולם האט מיך געטון גוט, ונוסח זה אינו מעכב, כל שאמר ענין הברכה, כלומר בסעיף ד', כתב הרמב ם. די נוסח הברכה איז פונקטליך נישט מעכב, ווען איינער זאגט אביסל אהין אביסל אהער, דיקא איז צוגעקומען די געדאנק פון רבונו של עולם, יא, ס'איז נוגע דאס, ווייל אסאך בח אסאך sometimes די ערשטע צוויי מאל וואס א מענטש מאכט די ברכה קעקעצט ער און מאכט אביסל א שטיקל mistake, שוין. כתב הרמב ם, המברך צריך שיהיה עומד בשעת ברכה, ער דארף שטיין בשעת ער מאכט די ברכה בדיעבד יצא אף בישיבה. והשומעים אומרים ואם לא אמר אינו מעכב, אויב ער האט עס נישט געזאגט איז עס נישט מעכב. ס'איז וואס איז די שאלה מיט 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 א איינער וואס וואס פארט אין די אויף א airplane, דאס איז באוויסטע שאלה דאס, און אסאך האבן געהאלטן אז דאס איז נישט אזא גרויסע סכנה היינט. די וואס האלטן אז יא, האלטן אז ס'איז דומה צו הולך אויף די ים, אדער הולך אפשר אין א מדבר, ממילא מאכט מען יא. אין אין איין פלאץ איז אויך איז א מחלוקת, יא, אין איין אין איין פלאץ, let's say איינער פארט פון דא let's say צו מילוואקי אויף א airplane, אדער איך ווייס צו לאס אנדזשעלעס, און די אלע פלעצער, ס'איז אזוי, ס'ווענדט זיך ווי מ'פארט, כ'בין נישט זיכער every every route וויאזוי מ'גייט, אבער די כ'מיין די מנהג ביי האב איך געהערט פון רבנים אז די מנהג איז אזוי, אז אויב מען גייט איבער א גרויסע lake, א גרויסע וואסער, א big one, די river, אפילו ס'איז נישט די מים הגדול, אפילו ס'איז, למשל ס'איז, ס'דא פלעצער ווי מען גייט אריבער גרויסע, יא מיסיסיפי river, if you go very big river, איז דא אסאך האלטן אז מען דארף מאכן. פארשטייט זיך יעדע איינער, יעדע זאך איז מחלוקת, עס איז דא וואס האלטן אפילו אין א אין איין לאנד, דו גייסט פון איין פלאץ צום צווייטן, וויבאלד ביסט געווען אין א סכנה, די שאלה וואס די סברות איז, ס'איז דא וואס ווילן טענה'ן אז די סברות איז פארוואס מען מאכט אויף א airplane איז ווייל דו ביסט אין א פלאץ אין א סכנה, קענסט דיך נישט קיין עצה געבן, און דו ביסט אין א גרויסע airplane, קען זיין מען וועט דיך בא'גנב'ענען דארט אויך, ליסטים, אסאך פון די אלע פראבלעמען איז דא דארט, און א מענטש פילט זיך אויך אביסל. יא, און ער קען זיך נישט קיין עצה געבן, ער האט נישט אלעס וואס ער דארף, ער האט נישט קיין hospitals, און ער האט נישט די אלע זאכן אויב ער וועט עס דארפן, ממילא הייסט ער אזוי ווי אין א סכנה, ממילא even if you only hour פלוס א plane ride א שעה, עסטו אויך זיין אזוי, אבער ס'איז דא אסאך וואס זאגן נישט אזוי, איך מיין ס'איז דא אסאך וואס מאכן נישט, ובכלל די ספרים אין אמעריקע פון איין חלק צום צווייטן וועט מען נישט מאכן, ס'איז דא וואס מאכן אז מען גייט אריבער די גרויסע אזוי ווי דו זאגסט מיסיסיפי river, די huge rivers איז דא וואס מאכן יא. נישט די קליינע lakes. ווען א מענטש גייט. וואס אויב א מענטש האט אמאל פאר קיין שעה אויף א באס און דארטן איז דא א טערעטער און האט אים נישט אנגעטון צו אים דארף ער זאגן דארף ער גיין צום רבי? כ'בין נישט זיכער. דארף לערנען די דארף לערנען די הלכות דא. ס'קען זיין אז עס הייסט הא? מיין טשיף ברודער איז אמאל געווען ביי פאר יאר צוריק איז געווען א אראבער געקומען מיט א axe ער האט געשאכטן דארט מענטשן און ער איז דארטן געשטאנען frozen און גראפעלט און יענע שבת האט ער האט אים די מענטש געהאלפן. סאו ס'ווענדט זיך, קען זיין אז אסאך מאל ווענדט זיך יעדע זאך בפרטיות'דיג, די ווען that's why I told you I hung up the phone. אסאך זאכן זיך ווענדן למשל, let's say אויב ער איז נאכגעלאפן און ער האט געוואלט, מ'זעט ער האט אים געוואלט האקן און ער האט אים גארנישט געטון. דאס יעדער זעט ס'איז א בפירוש'ע נס, עפעס דער יא דער רבונו של עולם האט אריינגעלייגט זיין קאפ געט דיך א ריק. ער האט געשאסן עפעס און for some reason איך ווייס נישט וואס איז געשען, didn't work his gun. אלע די מיני זאכן פשט בעצם כאפ ס'דא זאכן וואס האט געקענט געשען, let's say א bullet איז געפארן לעבן אים דארט איז געשטאנען נעכטן אז ס'קען זיין די אלע זאכן וואס האט געקענט עס אבער ס'איז נישט ס'איז כמעט איז דא א שטיקל מחלוקת דארט פריער right? פריער איז לעצט סוף יא דא איז א גומל. און פריער געשטאנען אז א גומל זאגט מען יא אזוי. איז אביסל נישט 100% זיכער, דאס איז די אמת. okay, מ'דארף מער לערנען דא. בעצם מ'דארף פרעגן א חשוב'ע רב וואס וויאזוי מ'פסק'נט למעשה, אבער בעצם אבער מ'דארף, ס'האט אסאך צו טוהן מיט די גאנצע סימן, מ'דארף ענדיגן די גאנצע סעיף ערשט, סימן ערשט, ווייל ס'איז דא צום סוף איז דא געוויסע מחלוקת א א וואס איז וויכטיג צו וויסן. די סעיף, די לעצטע סעיף, מיר זעהן, לעצטע צוויי סעיפים. זאגט די הייליגע, so וואס איז מיט די, וואס איז מיט איינער וואס פארט let's say on a small boat, דאס איז כולם מודה אז ביסט נישט אין א גרויסע סכנה, און ס'איז נישט קיין פראבלעם. ס'איז דא וואס האלטן, האב איך געזעהן אין די אחרונים, פסקי תשובות האב איך נאכגעקוקט האב געזעהן אז ס'איז דא וואס האלטן אז פון א שעה און א פערטל, דו גייסט זייער שטארק אריין אין די ים, עסטו דארפן מאכן א ברכה. ס'איז גאר א גרויסע חידוש, I think if somebody go on a boat ride א שעה און א פערטל, איך ווייס נישט וואלט איך געטראכט אז מ'דארף מאכן. אבער ס'איז דא וואס האלטן, די אור לציון האלט אז אויב דו קענסט נישט זעהן די ברעג פון די ים ווען ביסט אויף דיין boat, אז אפילו אזוי ווייט הייסטו שוין. הא? יא אבער ס' אבער ווייט יא ס'קען זיין אבער די אור לציון איז א ספרדישע געווען so די ספרדישע אזוי האבן געזאגט ס'דא זיי האבן אביסל אנדערע דינים דעם איז אביסל מער זיי they make it more often than אונז מאכן עס אזוי ווי ס'גייט מ'גייט ס'גייט זיין ווערן מבורר דאכט זיך צום סוף okay. מ'זאל צוענדיגן נאך איין סעיף אדער נישט? let's try. יא? you want to? צריך לברך ברכה זו, איך מיין אז מ'דארף עס נישט לערנען היינט, די גימל, but כ'ווייס נישט. יא, ס'קומט פסח so ס'לוינט זיך צו אריינצוכאפן. צריך לברך ברכה זו בפני עשרה, מ'זאל מאכן די ברכה פאר צען מענטשן. ותרי מינייהו רבנן, זייער אינטערעסאנטע דין, ס'דארף זיין צוויי פון די צען זאלן זיין רבנים. וואס מיינט רבנים? וועמיר זעהן. דכתיב ורוממו בקהל העם, ומושב זקנים יהללו, ס'הייסט ס'דארף זיין ווען מ'זאגט די ברכה הגומל זאל זיין סיי צען מענטשן און סיי אויך זקנים, ס'הייסט זקנים מיינט צוויי רבנים, ואם לא שכיחי רבנים, אויב איז אין א פלאץ נישט דא קיין רבנים דארט, לא יניחם לברך, זאל ער מאכן די ברכה, מאכט, האלט דיך נישט צוריק פון מאכן די ברכה ווייל ס'נישט דא קיין רבנים, ונהגו לברך אחר קריאת התורה, מ'פירט זיך נאך קריאת התורה, לפי שיש שם עשרה איז דא דעמאלטס צען מענטשן, ואם בירך פחות מעשרה, אויב ער האט געמאכט די ברכה ווייניגער ווי צען, יש אומרים שיצא ויש אומרים שלא יצא, דא וואס האלטן עס יא יוצא, דאס האלט מען עס נישט יוצא. איז וטוב לחזור ולברך בפני עשרה בלא הזכרת שם המלכות, וועט מען זאגן אן די שם המלכות. זאגט די משנה ברורה בפני עשרה, און בעל הנס, צוזאמען מיט דעם מענטש איז אויך צען, און דאכט זיך אז ס'איז דא א מחלוקת אויף דעם נישט, אפשר שער הציון ברענגט אז ס'איז דא א מחלוקת אויף דעם נישט יעדער איז מסכים מיט דעם אז די מענטש איז part פון די צען, קען זיין מ'דארף צען חוץ די זאגער פון די ברכה. I don't know. ווי האב איך געזען ס'איז מחלוקת? נא, ס'איז איך זעה נישט. okay, דארף נאר נאכאמאל נאכקוקן. מושב זקנים, so ס'שטייט דא אז מושב זקנים וועם דארף מען האבן צוויי תלמידי חכמים, ואין זקן אלא מי שקנה חכמה. נישט דא קיין זקן נאר דער וואס קנה חכמה. וכתב המגן אברהם דבעינן הני דתני הלכתא. וואס מיינט א רבנן? איינער וואס האט געלערנט הלכות. און בעצם דאס איז נישט אזוי, נישט יעדער איז מסכים מיט די פשט אין די. אז דאס איז פשט אין די מגן אברהם. ס'איז דא וואס ברענגען זיי דא אויפן זייט אז די מחצית השקל זאגט אז מ'דארף זיין ראוי להוראה, דאס מיינט עס, דתני הלכתא מיינט ראויים להוראה, להורות. די פרי מגדים זאגט אז ס'מיינט זיי האבן געלערנט טעמי פון די משנה, ס'הייסט נישט משנה אליין, נאר טעמי פון די משנה, דאס הייסט זיי האבן געלערנט גמרא. יא, ס'איז מער ווייניגער, מער ווער גאר אסאך לערנען גמרות, כמיין פשטות, נישט איינער געלערנט אביסל, ס'מיינט אזוי ווי הוראות, עס איז א, ער קען אביסל מער, און די חתם סופר, האב איך געזען ער רעדט דארט פון א, ער רעדט דארט פון א גאנצע שאלה אז מ'זאל, אז מ'זאל, ווען מ', אז וויבאלד ס'איז במקום קרבן, זאגט ער דארט אז מ'זאל, מ'זאל, זאגט די חתם סופר אז מ'זאל זיכער מאכן מ'מאכט די ברכה נאר צופרי און נישט ביינאכט, אזוי ווי קרבנות קען מען נאר מקריב זיין נאר צופרי, אבער דא זאגט ער אז ס'מיינט אז איינער וואס דו לערנסט מיט זיי הלכות און זיי פארשטייען עס, גייט שוין אריין אין די גדר, מ'דארף נישט זיין עפעס א מורה הוראה צו איך ווייס וואס, האט ער די צעטל מיט יענע צעטל, ס'דארף זיין איינער וואס דו לערנסט מיט אים הלכות און ער פארשטייט עס קלאר. שוין. וואט? יש אומרים שיצא, יש אומרים שיצא אפילו אויב אפילו ס'נישט דא קיין צען, דעל עיקר עשרה אין אלא למצוה, ס'איז נאר א מצוה, לפי זה אם יודע שלא יזדמן לו עשרה יברך בלא עשרה אפילו לתחילה, אויב דו ווייסט אז ער גייט נישט האבן קיין צען, ביסטו גוט אן צען, ועיין בהלכות הרא"ש שכתב דימתן עד שלושים יום, פן יזדמן לו עשרה שיוכל לקיים המצוה כהלכתה ולא יותר לא להמתין. דער רא"ש זאגט אז ביז דרייסיג טעג זאלסטו ווארטן צו האבן צען און מער ווי דעם זאלסטו נישט ווארטן ולא הזכרת שם המלכות משום ספק ברכות להקל וועגן דעם זאגט מען עס נישט. שוין עד כאן, ס'איז דא בעצם אסאך זאכן דא, די שאלה אפשר אזוי מ'האט געזאגט, ס'איז דא ער ברענגט אראפ אזוי, ער ברענגט אראפ אז ערשט אונזער חבוש בית האסירים היינטיגע צייטן ביי אשכנזים איז אויב you put די if you put לייג זיי אריין אין א וועג ווי די מענטש האט נישט קיין שום סכנות נישט קיין שום פראבלעם דארף מען נישט מורא האבן you put them אין solitary confinement whatever that's called יא you put them אין א בור איך ווייס וואס דעמאלטס קען זיין ס'איז מער שרעקעדיג און אויב ס'איז נישט קלאר ביז ווען דו גייסט דארט זיין איז דא אסאך וואס וועלן יא טענה'ן קומסט ארויס פון דעם בור מאכט מען יא די ברכה. אויב א מענטש האט צוויי סכנות אויף איינמאל, און ער איז ארויס פון איינס אבער האט נאך די אנדערע, ברענגט ער דא פון די ציץ אליעזר, האט אסאך רעדט אסאך פון די זאכן דא, ציץ אליעזר, תשובות ציץ אליעזר ברענגט אז א מענטש זאל נישט ווארטן, אזוי ווי מען האט געזען, א מענטש האט כמה זאכן, זאל ער מאכן איין ברכה אויף אלעס, אויב ביסטו נאך אלץ אין א צווייטע סכנה זאלסטו ווארטן און מאכן די ברכה אויף ביידע צוזאמען. א קטן וואס ווערט גרויס, ס'הייסט אין אנפאנג איז געווען let's say חס ושלום האט געהאט cancer, נישט okay whatever ס'איז געווען א סכנה, יא חולה, געווען א סכנה און שפעטער איז ארויס ווען ער איז געווען גרעסער, איז דעמאלטס אויך מאכט מען יא די ברכה אויב ער איז ארויס פון די חולה ווען ער איז שוין געווען גרויס, איז מאכט ער דעמאלטס יא די ברכה. שוין, א גרויסן שכוח everybody, thank you for listening.